Dillai KSA Head Branch pen chepatirpisi dihin karchakdun lake Dillai along rat asai klembangphu Harlongbi Engleng pensi cherap chetopidunsi free coaching class pangchengponlo. Kedamtang Phaikuni niphai 13 arni Dillai Youth Club along adap porphai 10 ra atitim apor pen Dillai KSA Head Branch amaiphu Bikrom Kro pen kecharipon amei along aluhi sarpo aman pen kachetongdun retired teacher Joysing Timung pensi labangso free coaching class kepangchengponji aphan ingpu pidunlo. Mei along KSA BRC chunbang Nobin Rongpi, SGB Hundor Bey, Bidya Teron, Dillai Government ME School Headmaster Ahan Teron, Dillai Youth Club amaiphu Bidya Sing Engleng, KARSA Dillai Branch amaiphi Rani Timungpi atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Free coaching class along English, Maths lapen Science asubject si thanponji pusi birta longdun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.